Magega yokorekana ase mitandao yokabeire homwe msio mukuru kiogoro musike Samuel Apoko nigo harorekanete okorera asoko sikasererigwa obogima n'omugavana bwe county ya Kisumu musike Paul Simbarati asa esokire na kobeka tene nibuna mangana yo na yemyaka ebere yetire asa ene kibuna okobwatesi Simbarati omuraibe nso musike William Ruto asa menta kiroyo moguno murai nale nobosibole bwokobwatesi na gochora omurai uri aganetie Je Samuel Apoko abantu abange mumanyete n'abagusi abantu baminto gusi bamanyire nga nche n'omuntu tuta nande nije nche among the rest into the agenda ya tuta movement of the current president William Samuel Ruto. Esa borunginga the reason why ngo support William Ruto it's personal. Iko abantu baminto takonya kongembora takonya kondwani bosa naye no bwata sura support naye sure bero inje timbwati moro authority yokora monde murayonde west because timbwati any business nonde wensi saberet inje business yani ne ina tabiringa I'm supporting William Samuel Ruto two term kana bwate kina na soera irwe na aramire the former president urenge the current president Uhuru Kenyatta ngairu kotin. I was in court as a kiromutini for 3 years. Omonto jite kogera paka tukabirana the former president Uhuru Kenyatta na the current president William Ruto keranga deputy president. Iko monto ongani ulia orenga deputy president kocha kubwato mo MC okoboka akamwira bake president bakabirana njera te yonda amwebe because kina keri kiara kogendera mbu tangabona gatente ndia simuri ko batebi manganande bantu bamintu mwaro che kiribu ke kogenda round apoka akorera mokoro na kure nsimbo kongita abantu bamintu rero ntagire ko babeka buyanga ekiribu keri kiabwatetu 2 years ago kiabwatetu in 2024 abana bali bakere bwatete nimba manyete tintagire ko batoro marieta bakana bakarusia kavis bakakereta chiwol egerege tabanania abantu nganda Apoko inche muisonde twaigwana netena no mugabano ko Paul Simbarati and the reason why tuajite koigwana na Simbarati because for the last 3 years nje tuanya kokoraga sinarati tuanya koigwana na miaka yonsi but no mosomia malika batebe ngabari no kubwa basiku etabukia barumi komenese teke bongeka kero gwa somire iko kiro monto ko musika no tamwancha because inde tutamuro nero chire tutam tindo chikikira ntange otakorega sinel ngana chomorage neke gusike goteba wono nonde ngokorega sina Simba arati umugabano Kisii County bande batebire gamwete chibesa chakorete elisho ni gango segente ebintu bibere ebina binkukwana byo ekemo nekera chaka kwa bana mabere yuno mabere samo base twanyanyute ngaki yamoy kurori mabere nanda anya koroka no botaka bwachire twatebeke bwageri amabere ari kuri shukuru bwageri none enrollment chairman school because umwana go chikonyora ngango chikagwara mabere takorema lakini rikare nabe umwana gabatanga karware kirari sinonye mbole ikineke para mapi lera barayi bari kurwana nere na baro bakore bachire bakore gasiam why not Apoko mugabana ngari bagana inche ngokwanere usa ko ngari bango kwane na inche nimbata binde ndagukwane